Очамчыра араион аҟны имҩаԥысит актив реизара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба. Аусуҩтә еиԥылараҿы сынтәа асоциал-економикатә зҵаарақәа рыӡбашьазы ажәахә ҟаиҵеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Далацәажәеит ирылшаз, ирылымшаз, иазгәеиҭеит адҵақәа инарыдҵан ишынагӡо. Ҵыԥхи сынтәеи еидкыланы игәоуҭозар, абри иартәоит 143%. 2015-тәи ашықәси 2016-тәи ашықәси еидкыланы, объёмы промышленного производства ҳәа ҳзышьҭоу аизҳара иуит, уи иартәеит 143%. Ааглыхра мацараҿы акәымкәа, иара ақыҭанхамҩаҿы, аргыларатә усурақәа рҿы, хаҭалатәи аусқәа реиҿкаараҿы, абарҭқәа зегьы еизакны еидкылоу аихшьаалаҿы. Ашәҟәы иҭагалоуп, аус руеит ҳәа 263 наплакы, убарҭ рыҟынтәи 47 наплакы идырҿиаз, еиҿыркааз усуп. Ҳара, хымԥада, уи ихьӡара дуны иҳаԥхьаӡоит. 4000 гектар рҟынӡа адгьыл ахархәараҿы иҟоуп ҳәа ашәҟәаҿы иҭагалоуп. Ииашаҵәҟьаны, ҳара иҳамоу аҟаҵарбақәа, ма иҳамоу ацифрақәа рыла, ииашаҵәҟьаны ахархәараҿы иҟоу 800 гектар иреиҳаӡам. Сынтәатәи ашықәс, 2016 шықәса, 58 миллион рҟынтәи ҳара ҳҩаӡеит 118 миллиони 320 000 рҟынӡа. Ари нас ара итәоу, ҳаҭыр зқәу Рауль Џьынка-иԥа, ҳраион азы ҳәа ицәгьам ҟаҵарбоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара иааидкыланы ҳара адотациа ззыруа раионуп, 118 миллион рҟынӡа сынтәагьы ауалафахәы азыҳәа ацхыраара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иҳауеит. Ҵыԥхи сынтәеи еидкыланы уахәаԥшуазар, убри ацхыраара 23 миллион реиҵкьыс иеиҵахеит. Избанзар, ҳара ҳхатәы ҭагылазаашьа араион аҿы аԥсахра анҳалша, иара уигьы агхақәа рҭагылазаашьа ҟалеит. Хьрыԥс Џьапуа убасгьы иҳәеит, сынтәа Аутаптәи аҳаԥқәеи Кындыӷтәи аӡырԥхеи 40 000-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа шырҭааз. Иазгәеиҭеит ақыҭақәа Мықәи Ҷлоуи аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара ишаҿу, ишжу аҵеиџьқәа 14. Урҭ ирықәхарџьын 3 миллионки 600 000 мааҭ. Ацхырааразы ирыдҵаалаз ирызшәан 10 миллион мааҭ инарыцны. Араион ахада ҷыдала иаликааит ауаа рхы иадырхәо афымца лашара ахәԥса ашәара шымҩаԥысуа. Иҳәеит ари аус аҿы акырӡа ауадаҩрақәа шыҟоу. Иахьазы ауааԥсыра уалны ирықәуп 115 миллион мааҭ. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҳәеит, Очамчыра араион аҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхра аекономика шыҭнаго атәы. Очамчыра араион ахада иҳаиҭаз аинформациа иаартны ишәасҳәоит, ауаҩы игәы шьҭнахыртә иҟоуп. Хықәкыла иуҳәозар, ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа иахьа Очамчыра араион ари есымшагьы ҭоурыхла ақыҭанхамҩа иадҳәалаз раионын, ари есымшагьы ақәҿиарақәа, иара ақыҭанхамҩа иадҳәало атрадициа дуӡӡа змоу раионуп. Ҳауаажәлар аамҭа бзиа иахьазҭагылоу, ҽаҩраҭагала аамҭа ҳҭагылоуп, рҽаҩрақәа ҭаргалоит, дасу иааирыхыз зегь ԥшӡала иҭаргалартә, абзиақәа ирызкны зегьы рхы иахәоит. Ҳара аҳәынҭқарра аганахьала Очамчыра араион иҟаҵоу еиҿкаауп, аҳәынҭқарратә наплакы, Аԥсны ацха ҳәа хьӡыс измоу. Абри иара ақыҭанхамҩа аминистр ахылаԥшрала, аҟәрышь зегьы ақыҭанхамҩа аминистр роуп абиуџьет аҟынтә изшәо. Апроект ала иҟоуп 19 миллион, сынтәа ашықәс анынҵәо абри ацха зрыцқьоу азауад аусура иалагоит. Иаҳарак уаҩы игәы иахәараны иҟоу абри аганахьала иара убри азауад аҩныҵҟа иҟалоит алабораториа. Ари Аԥсны иҟаӡам. Уажәшьҭа убри алабораториагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааз иҳахәартә, ҳауаажәлар рхы иадырхәартә иҟалоит. Борис Варлам-иԥа Кәартаа дызхагылоу азауад аҿы убра иаартуп алиниа, убраҵәҟьагьы иазгәасҭарц сҭахуп, ари аҟәрышь иоушьҭу зегьы абиуџьет иоунашьҭыз ҟәрышьуп. Абыржәы аҵыхәтәантәи амшқәа рыҩныҵҟа 5 миллионк инацны ашәҟәы нарышьҭын, ашәҟәы дуқәа ҳцеит, сгәы иаанагоит, мчыбжьык аҩныҵҟала абри аԥара роур, убри алиниагьы, уи еиҭах исҳәоит, ара 100-ҩык аус рзымуразаргьы, 10-ҩык аус рур, аусура ҭыԥқәа аатуеит, ауалафахәы бзиа роуеит. Рек ақыҭан имҩаԥысуа аусқәа. Аҳәынҭқарра ахада, Татарстан ахада еиқәшәеит, убарҭ ишьҭырхыз аус инақәыршәаны, акомиссиа дуӡӡа аан иҟан, иахьа уажәраанӡагьы аусура дуқәа цоит. аха уаҵәҟьагьы еиҭах исҳәоит, 10 миллионк инахыҳәҳәо абиуџьет ԥарақәа ҳшәахьеит, иара абри аӡы ршы хьаауа ауадаҩрақәа амоуп, аха аспециалистцәа ааит, уажәы адокументқәа ирҿуп, асмета ҟаҵаны иааргар, сгәы иаанагоит, уигь ҳазҭало ашықәс азын аусура наплакы иалагоит ҳәа. Ари араион азын сгәы иаанагоит, ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа рзыҳәан уи алҵшәа бзиахоит, аусура роуеит ауааԥсыра, ауалафахә бзианы ироуа, убригь аус нап аркуп. Аинвестпрограмма инақәыршәаны Араду азауад ргылоуп, ҳаҟан, ҳахәаԥшит, даара иџьоушьаша зауадуп. Кындыӷ ақыҭа аргылара иаҿуп аԥсыӡ ааӡарҭа хеилак. Убраҵәҟьагьы аҳәынҭқарра иара ауал ԥшьа нанагӡеит. 5 миллионки бжаки инацны ираҳҭахьеит аԥара, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы ацхыраара раҳҭоит, избанзар араион аҿы убри аҩыза аԥсыӡ ааӡарҭатә комплекс ргылазар, уи араионгьы иахәоит, ҳауаажәларгьы ирыхәоит, ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ауадаҩрақәа дуӡӡа ҳамоуп, абри абра имҩаԥысыз Аԥсны 2011, 12, 13, иахьа уажәраанӡагьы апроблема дуны иҳамоуп, абри ашәыр еиҭаҳара иазку азҵаарақәа. Зегь реиҳа аҭагылазаашьа ахьыцәгьоу абри азҵаараҿы Очамчыра араион ауп. Ари апрограмма цәгьаӡамызт, са сгәы иаанагоит. Ари бзиан, шәхышьшьы абаҳчақәа ҟалар, ашәыр ҟалар, ажь, изҳәаз еиԥш, зегьы акультурақәа ҟалар, ауаҩы дахьиасуагь заҟа иԥшӡоу имҳәо, аха ҳара ҳамч ақәымхаӡеит. Абри азгәасҭарц сҭахуп, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа 380 гектар адгьыл ауааԥсыра ирыҭан, ҟәрышьла 200 миллион инахыҳәҳәо. Аҳәынҭқарра ҿыц данааи, абри азҵаара цәырҵит. Ара ауалқәа рацәаны иҟан. 75 миллион ауал нханы иҟан, ауааԥсыра аус зуз, аџьабаа збаз ауалафахәы рмоуӡакәа. Аԥсны анапхгара иара ахахьы, дара рхахьы иргеит абри ауал ашәара. 35 миллион знык ишәан, абра аҷкәынцәа тәоуп, избоит, мчыбжьык аԥхьа аиқәшәара ҳаман, аҳәынҭқарра ахада иҿы снеин, 15 миллион ауал иҳақәыз, иахьа шьыбжьышьҭахь инеир ауал роуеит. Иаанхазгьы ашықәс нҵәаанӡа иаҳшәо. Аха уи аҳәынҭқарра ахахьы игеит ауаа рџьабаа. Аха ишԥаҟоу иара ҳбаҳчақәа рҭагылазаашьа? Сара убри азы адгьылқәа збеит, 100 гектар, 180 гектар, 200 гектар. Акымзаракгьы ыҟаӡам, абибира хыҵәаны, шьаҭакгьы узыԥшааӡом. Ауаҩы имч ақәхаӡом, иахьа ҳара ҳуааԥсыра рресурс шыҟоу ала, Очамчыра араион 200 гектар ганы, агәыԥ еиҿкааны, хәҩык, 100, ҳамч ақәхаӡом, дарбанызаалак имч ақәхаӡом. Егьи Гәдоуҭа араион, Гәылрыԥшь, Гагра иргеит 3 гектар, 4 гектар, 5 гектарк еиҳаны аӡәгьы имгаӡеит. Аха убри 5 гектар, 4 гектарк згаз шәнеины абаҳча шәылҭаԥшыр, сара убри аҩыза абаҳча збеит, 3 гектарк аҵәа иман, 130 тонна аҵәа аҿан. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа дырзааҭгылеит ацәгьоурақәеи амҩатә машәырқәеи рыԥырҟәҟәааразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Ара 10 шықәса инреиҳаны абри аполитика ду ҳанакыз, ҳцон, ҳаауан, иаҳбон Аҟәантәи Ԥсоунӡа, Кәыдры инаркны наҟ Аҟәанӡа ҭагылазаашьақәа бзианы иаҳбон. Ауаа амҩаԥыхха Аҟәа анеира ачымазаҩ инагарагьы даара иуадаҩын. Иахьа аҭагылазаашьа даҽакала иҟалеит, ауаа, абжьыуаа, Очамчыра араион хаҭала иааны аус руо, аҳәынҭқар иацхраауа, араион иацхраауа аҭагылазаашьа иалагеит, ԥхьаҟагьы еиӷьхоит ҳәа издыруам. Сгәы иаанагоит, аҩныҵҟатәи аусқәа апроблемақәа рацәоуп. Аилибакаара ара иҟан, еилкаауп, уажәыгьы макьана иҳамӡбӡац, шьоукы аусура ҳаҟәыҵуеит, егьырҭ аха дареи сареи аицәажәара ҳамоуп, аӡәгьы аусура даҟәаҳхӡом, ҳарҭ аҩныҵҟатәи аус аҟны аус зуа ауаа ҳрышьҭоуп, аусура иамхны аҩны ирынтәаны ачаԥсаа рычмазаҩ иҟалашьа амаӡам, дареи сареи аицәажәара ҳабжьоуп, иахьоума, уаҵәоума, уаҵәашьҭахьоума, уи џьара икылҳамгарада ԥсыхәа амаӡам. Акы, аҩбатәи шәызынтәгьы шәыгәы иалоу ара ҳақәгыланы, Хьрыԥс Родион-иԥа дахьықәгылаз абзиарақәа зегьы иҳәеит, аха ацәгьарагьы ихаҟәа ыҟоуп. Изаҳӡо иахьа Очамчыра араион аԥхьатәи аинвестициа ҳасабла иааиз ауаҩы, азауад зыргылаз, асфальт завод зыргылаз иҩыза иахьа дыҟаӡам, дыцны дыҟоуп. Уажәы ара ари атрибуна аҟны сықәгыланы ҳабанӡанеихьоу, иаҳгарои, агәра шәсыргоит, абри знапы иану аҩныҵҟатәи аусқәа, СГБ аусуцәа, апрокуратура аусуцәа уахгьы-ҽынгьы ари аус изашьҭоуп. Ари еиԥш иҟоу ахәангара ҟазҵаз ауаа ҳарзцәырымҵуа, иахьа иамоу егьи уаҵәы, урҭ ахьмырхәырада ԥсыхәа ҳамаӡам. Урҭ убас иҟоу ауаа нахьыхәхәалакгьы аҳәынҭқарра ԥхьаҟа изцаӡом. Аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ашьашәа дуқәа ныҟанаҵо иоуп, аҳәынҭқарра иаҿагылоу, аҳәынҭқарра иаԥырхагоу, аҳәынҭқарра ашьапы иқәгылар ԥхьаҟа ицарц зҭахым ауаа аҳәынҭқарра аҟны инахьырхәым, аҳәынҭқарра ианакәызаалакгьы ихьысҳаны иҟалоит. Исҳәарц исҭаху абра иахьатәи аизара схы иархәаны Очамчыра араион иаагоуп апаспорт қьысԥа ауаа ироуратәы аҭагылазаашьа ҟаҵоуп. Ақьыцтә программа, ақьыцтә техника, шәазымԥшын, аҳәара шәысҭоит, аԥсуа паспорт убыржәтәи, аԥсуа паспорт ақьыц ишәаҳҭо, абри, аурыс иҳәашьа, это паспорт мирового стандарта, европейского стандарта, абри еиԥш иҟоу апаспорт, хара имгакәа аицәажәарагьы ҳауеит, убри апаспорт зауз аурысқәеи аԥсуааи, аҳәаа аҟны, егьи заграничный паспорт ҳәа изышьҭоу уи шәашьҭамлакәа убри ала шәхыҵуагьы ҟалоит. Шьоукы ртәы, еиҳарак абыргцәа, апенсиа зауаз 2006 шықәса рзы апаспорт зауз, иахьа аамҭа цоит, 10 шықәса ҳәа акәын изроуз, хара имгакәа март мза азыҳәан, Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны, политика ду зҵоу аусқәа мҩаԥысраны иҟоуп алхрақәа, апарламент ду алхрақәа. Апаспорт, убри аҽны мызкы анаанхалак ҳазынтәык аочеред ҳақәгыланы ҳаԥсахуа ҳалагар, иауӡом. Иахьа шәрыхәаԥш, ақыҭа еиҳабцәа еиҳараӡак аҳәара шәысҭоит, ақыҭа аҟны ирылашәҳәа, зпаспортқәа нҵәаз, асрок нҵәаз, иааины апаспорт ԥсахааит. Инымҵәазаргьы, егьи амаӡам, ишәыԥсахыр ҟалоит. Заа ишәыԥсахыр ҟалоит, ушьҭан, зегьы абри мызкы-ҩымз анаанхалак иаҳцәеилымҳарц азыҳәан. Актив реизараҿы дықәгылеит Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа. Аҳәынҭқарра Ахада иахь ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Иахьа имҩаԥысуа Очамчыра араион амҩақәа акаҭран ықәҵаны абас иахьаҳзаарҵаз. Ԥақәашьи Арасаӡыхьи рыда Очамчыра араион акаҭран ықәҵаны иахьыҟам қыҭа ыҟаӡам. Ари асовет аамҭа аныҟаз, аҳәынҭқарра аныӷәӷәазгьы, ари аҩыза амҩақәа рымаӡамызт алшара ӷәӷәақәа шаазгьы. Уажә сара еилкааны иахьынӡасымоу, иаарласны абарҭ амшқәа рыла Ԥақәашь ихдыркәшоит амҩа, нас Арасаӡыхь иалагозар акәхап, уаҟа аус дуқәа цоит. Убри иаҷыданы аҳәынҭқарра Ахада Очамчыра араион абыргцәа зегь ҳахьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Иахьа уажәраанӡа 23 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, ҳара араионқәа рҿгьы, ҳреспубликаҿгьы абыргцәа рхеилак ыҟеижьҭеи. Ҳзықәныҟәоз шаз абыргцәа закәанԥшрак аҭаны иҳамаӡамызт. Абра аиқәшәара анҳамаз ажәа ҳаиҭеит, убри азакәанԥшра аҭаны Аминистерство юстициа ҳәа иахьашьҭоу аҿы ишьақәырӷәӷәаны агьени ишаҳаиҭ. Уажә ааигәа Аԥснытәи абыргцәа рхеилак аиҳабы Леуан Шьынқәба даҳҭан, убри аусԥҟа ишьақәырӷәӷәаны абраҟа иаҳзаарган ҳаԥхьеит, даара иаҳгәаԥхеит, Рауль Џьумка-иԥа, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа уи аганахьгьы ишәаҳҳәо. Абзиараз шәақәшәала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Очамчыра араион актив реизараҿы иқәгылараан дырзааҭгылеит атәыла асоциал-економикатә ҿиара амҩаԥысшьа азҵаарақәа. Ҳазлацәажәо азҵаарақәа ианакәызаалакгьы ихадароу зҵаарақәоуп. Араионқәа рҿы ҳаззааиуа абарҭ алацәажәарақәа анымҩаԥаҳго изызку акызаҵәык ауп. Иашарыла ҳазнеип абарҭ аусқәа, иашарыла гәаартыла ҳаицәажәап, аимак-аиҿак ҟамларгьы алшаӡом, аха иахьынӡахәҭоу, иҳамоу аҭагылазаашьа, иахьҳалшо, иахьҳалымшо, амц мҳәакәан ҳаицәажәартә еиԥш. Аиаша азыҳәан, зны-зынла избалоит, аиаша уҳәаргьы, даҽакала гәаартыла ууаажәлар урацәажәаргьы, зегь дроуп, иҟоуп ауааԥсыра еилызымкаауа, ма аҵәа аҵаҵаны иалацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟазҵо. Аха уи аӡәымзар-аӡәгьы дацәымгәаароуп. Дасу иара ихшыҩ, иара игәаанагара ишахәҭоу еиԥш ҳәа, ишиԥхьаӡо еиԥш, далацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа имазароуп, аха сгәы иаанагоит, абас уаҩҵас гәаартыла ҳаицәажәар, алҵшәақәа еиҳа-еиҳа ҳаҟоуп. Иахьа абра ҳазлацәажәоз азҵаарақәа зегьы, абра иқәгылоз зегьы ирҳәон иҟалаз, ирылшаз, иҟарҵаран иҟоу, аха са исҳәарц исҭаху акы заҵәык ауп. Иахьа имариаӡам Аԥсны абри аекономика, аиҭашьақәыргылара, ақыҭанхамҩа аус аҟны абарҭ имҩаԥаҳго азҵаарақәа рыцныҟәара. Имариаӡам ауалафахәы азҵааратә ҭагылазаашьа, имариаӡам агәабзиарахьчаратә абри апроблемақәа иахьа шәызлацәажәозгьы, афымца лашара. Изымариам иарбану изыхҟьо? Иацы аҭагылазаашьа иара Урыстәылагьы адунеи аҟынгьы иҟаз даҽакын, аԥара ироуаз, ҳарҭ иҳауаз амч даҽакала иҟан. Иахьа иумбар залшаӡом, ҩынтә-ҩынтәи бжаки рыла имариахеит аԥара. Ԥыхьатәи аҭагылазаашьа аҵкьыс. Аха исаҳауеит, зны-зынла ус рҳәоит, аурыс ԥара маҷхеит, ироуа азхом, аурыс ԥара ишҳауц иахьа уажәраанӡа иҳауеит, аха алшара иара иҳауа рацәак имаҷхеит. Исаҳауеит даҽакалагьы ирҳәо, ауалафахәқәа иахьа иахьырзымшәаз ҟалеит аҳәынҭқарраҿы. Аиаша азыҳәан, ауалафахәқәа ҵыԥх абри иара ҳбиуџьет аҟны ишарбаз еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра иара ишырҳәаз еиԥш, ҳацхыраара иҳарҭоит ала ҳәа ҳазызхәыцуаз, мааҭк абри ауалафахәқәа рыцҵан ираҳҭаран иҟаз ҳауаажәлар мааӡеит. Аха акымзарак ҳабжьы мыргаӡакәан, ҳарҭ рызегьы ҳауаажәлар рылшарала, дара иҟарҵаз ала, ауалафахәгьы ҳшәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Иашоуп, џьара ҳахьымӡеит, џьара ҳахьагхаз ҟалеит, аха зегь дароуп, иахьа ауалафахәы змауз ҳәа Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанынӡа аӡәымзар-аӡәгьы дааӡом. Иахьа иацҵаны рыҭарагьы ҳаҿуп, ишахәҭоу еиԥш, абиуџьет аҟны ишарбаз еиԥш. Иара абиуџьет аиқәыршәара аҟынгьы, аиаша азыҳәан, иумбар залшаӡом, иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп ҳахьахьымӡазгьы. Даараӡа ҳақәгәыӷуан абиуџьет 5 миллиардк 700 миллионк инацҵаны сынтәатәи ала иҳауп ҳәа. Аха ус иҟалеит, иҳадаҳкылаз азакәанқәа, аналог шәахтәқәа рзыҳәан аҳәаа аҟны, иара аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аҟны иахырҟьаны, уажәнатә исҳәоит, ҳахьахьымӡогь ҟалоит. Аха ҳарҭ ҳажәлар рҿаԥхьа уалԥшьас иҳамаз, иҳадҵаны иҟаз зегьы рынагӡара ишаиоу агәра шәсыргоит. Убыс ишыҟазгьы, ҵыԥхи сынтәеи ара иалацәажәон азҵаарақәа имҩаԥгаз, иҟаҵаз, аӡымҩангагақәа роума, амҩақәа роума. Иашоуп, еиҭах исҳәоит, иҟаҵатәу маҷӡам. Иахьа умеигәырӷьо залшом Очамчыреи Аҟәеи рыбжьара иҟоу амҩаду, аха убри аҩыза амҩақәагьы иҵегьы инеиҵыхны, егьырҭ ақалақьқәагьы араионқәа рҿы иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳҭароуп. Иахьа уи аӡәы ихароуп ҳәа акәӡам, иара аамҭа ус иҟанаҵеит, уаанӡа Ԥсоунтәи Аҟәанӡа ремонт зызуз амҩа иахьа џьара-џьара алеира иалагеит. Шәарҭ ишәымбар залшаӡом. Урҭ ҿыц еиҭах абиуџьет аҟны иарбаны, уаҩҵас еиқәыршәаны иҟаҵаны ҳацхраартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Ус иҟоуп Ешыра, Очамчыра араион даараӡа аха ӷәӷәа иоуит амш цәгьақәа ирхырҟьаны. Урҭ аԥарақәа џьарамзар џьара ҳбиуџьет аҟны иарбаӡамызт. Иахьа иахьҳалшоз ацхыраара рыҭан, аӡымҩангагақәа уаҩҵас еиқәыршәаны иҟаҵаны, иара аӡыршьҭрақәа уаҩҵас инеиҵыхны ауаа ирыламло еиԥш аҟаҵара ҳаҿуп. Уи иаанагаӡом сынтәала ҳалгароуп ҳәа. Арҭ аусқәа мҩаԥгалатәуп есышықәса. Уи азыҳәан иаҭахуп имаҷымкәан аԥара. Иахьа иумбар залшаӡом ааглыхра ҭыԥқәа Очамчыра араион аҟны аизҳара ишаҿу, аха уи иазхаӡом. Иазхаӡом азыҳәан аинвестпрограмма 18-тәи, 19-тәи, 20-тәи ашықәсқәа рзы аиқәыршәара иахьа уажәнатә ҳазлагаз аҿы иаҳарбароуп иара аекономика уаҩҵас ашьҭыхра зылшаша ааглыхра ҭыԥқәа реиқәыршәара. Аха Очамчыра араион иаҳа ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп. Убарҭ ақыҭақәа рҟны уаҩҵас ачаи ааглыхра ҭыԥ ыҟаноума, ашәыр иахьа иаанхан иҟоу, абарҭ уаҩҵас рыдгылара анрыҳамҭа, агәра згоит, шәаргьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, иҳамоугь ҳцәыӡра шалшо. Убри азыҳәан уаҩҵас ҳԥарақәа иаҳауагьы, ҳара иҳарҳауагьы еицырхыраан, аҳәынҭқарра аҟны абарҭ аиҭакрақәа ҟалартә еиԥш ҳацныҟәароуп. Ауал миллионла афымцалашаратә шәахтәқәа ишәамкәан иаанхаз, ҳарҭ иабантәи иааҳго, излаҟаҳҵои афымцалашара уаҩҵас аус ауртә еиԥш, шәа шәҟынӡа инаӡартә еиԥш? Ашәахтәқәа умшәар, есыҽны, иаҳа-иаҳа еицәамхозар, иеиӷьхаран иҟалаӡом. Убри азыҳәан ҳаизыӡырҩны уаҩҵас абыржәы ааигәа аилацәажәара ҳаман, уаҟагь ҳара ҳҿы ҳалацәажәон. Ԥсыхәа ҳамаӡам. Арахь иара атарифқәа рышьҭыхра ҳгәы иҭам, аха иара атариф злаҟоу ала, изламаҷу ала. Шәааи ҳаидгылап, шәааи ҳаицхыраап. Афымцалашара иахьа, уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу ала Егры агьашықәси 18-тәи ашықәс азыҳәан иаанаҳамкылар ада ԥсыхәа ҳмоуа ҳҟалоит. Иабантәи иааҳгои афымцалашара? Урыстәылантәи ҳрыҳәан иҳарҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Аха уантәи иҳарҭо ианалагалак, атариф иахьа ишәшәо акәӡам иҟало. Аха иҳамшәар ада ԥсыхәа анҳамоулак, убысҟаноуп ианеилаҳкаауа иарбан ҭагылазаашьаз уажәраанӡа иҳамаз. Абри зегь ҳазхәыцроуп. Уажә Очамчыра аҟәара уахәаԥшуазар, абри аҭагылазаашьа ҳанахылымԥш, ԥыҭрак ашьҭахь Очамчыра аҟәара акәым, иара Очамчыра абжа ҟамлар алшоит. Абригь хаҭала аҳәынҭқарра амыдгылар, иамыцхраар, Очамчырагь ахаҿԥшра ацәыӡуеит, иара ақалақь иаҳа-иаҳа иамоу адгьыл имаҷхо иалагоит. Кәтол ашкол ҳаныҟаз иаҳҳәеит, иҳалшо ала ҳшәыцхраауеит ҳәа. Иахьа уажәраанӡагьы, аиаша азыҳәан, иаҳӡаӡом. Иҳалымшеит макьана. Аха иаҳхашҭит ҳәа акәӡам. Апроектқәа реиқәыршәара ҳаҿуп. Уаҩҵас ишеибаҳҳәаз еиԥш, убысҟан ҳаналацәажәоз, Кәтол ашколи иара ашкол аҩныҵҟагьы ахәыҷбаҳча ҟалартә еиԥш, азҵаарақәа ақәгылоуп. Афельдшертә пунктқәа ҳәа шәызҿыз апроектқәа ҟаҵаны еиқәыршәаны Очамчыра араион аҟны уажәы Кәтоли Џьгьардеи рыҟаҵара ҳалагартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Издыруеит, зегь рыла ҳшахьымӡаз, аха Ӷәада ашкол аҟынгьы аиҭакрақәа ҟалартә еиԥш. Иахьа иара адепутатцәа рыбзоурала урҭгьы ҭаха ҳарҭаӡом, аиаша азыҳәан, избан акәзар, даргьы ажәлар рҿаԥхьа иқәдыргылоз азҵаарақәа, дара рҿаԥхьа иқәдыргылозгьы азҵаарақәа инармыгӡар ада ԥсыхәа ахьрымам иахырҟьаны, урҭ ацхыраарақәагьы рымҩаԥгара ҳаҿуп. Инагоуп Ӷәада, са иахьынӡаздыруа, абарҭ амшқәа рыҩныҵҟа, аанда иара ашкол ашҭа иазхаша зегьы еиқәыршәаны ушьҭа аҟаҵарада ус ыҟамкәа. Аҳәоу еиқәшәара аныҟамла, аизыӡырҩра аныҟамла, уи иаанагаӡом аоппозициа ҳара ҳакәӡам ҳәа сызҿу. Ҳажәлари ҳареи. Ҳара иахьа ианакәызаалак ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп. Амал иҳауа, аԥхьан абраҟа шәанцәажәоз ишәҳәон, саҭашәымҵан аиҳабацәагьы, ҭабуп ҳәа шәааҟәымҵӡакәаны Аԥсны Ахада иахь ирхо ианышәҳәо, са исакәӡам изыбзоуроу. Шәара шәыԥхӡашоуп иҟазҵо, шәыуаажәлар рыԥхӡашоуп абри иҟазҵо, иара иахьа Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара хәыҷы, абри ҳарҭ шәызнагашьа ҳақәшәар, убарҭ амҩақәагь ҟалоит, иҟалоит аӡымҩангагақәа, иҟалоит иҵегь еиӷьу хәыҷӡак аԥсҭазаара. Убри азыҳәан ҳара-ҳара ҳаизыӡырҩыртә еиԥш, ҳара-ҳара пату еиқәҵаны ҳаицәажәаны, ҳусқәа рынагӡара амҩа ҳанылар, агәра згоит зегь шҳалшо. Иахьа абраҟа шәанцәажәоз ишәҳәон, аибашьраан абриаҟара иҭахаз рхыԥхьаӡареи, амҩан иҭахаз рхыԥхьаӡареи ушьҭа иааидукылартә еиԥш иҟалеит, уацәшәартә еиԥш иҟалеит. Абри азҵаара ҳаналацәажәоз, раԥхьаӡа сызлалагаз ачынуаа рылоуп. Џьоукы иџьаршьоит, избан ачынуаа изрылакьысуеи? Абраҟа ушьҭа иумбар залшаӡом. Иара абарҭ атехникатә маҭәарқәа иқәдыргылаз рҿы иубоит, дызусҭада абарҭ аԥҟарақәа еилазго? Амашьына дуқәа ирықәтәоу, ахеиԥш иныҟәо, ачынуаа, аҭыԥ бзиақәа змоу, рыҷкәынцәа, рыӡӷабцәа, Аанкылашьа змауз. Аха агәра шәсыргоит. Зегьы аанкылахо. Иаанаҳамкылар адагь ԥсыхәа аҟаӡам. Апроект ҳасабала азакәан иҳадаҳкылараны иҟоу иагәылоуп административтә мацара азнеишьа акәымкәан, иара азакәан, уаҩҵас ишаҳәо ала, аҭакра аҟынӡагьы ауааԥсыра ақәыршәахартә еиԥш. Иара адагь ԥсыхәа ҳауӡом. Ачаитә аагылхратә ус ҳадгылароуп. Ҳа ҳаалаган зны рызегьы қәыццышәаа иаҳблит, уажә ҿыц еиҭах аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Ус амандаринақәа ҳрызныҟәазар, ус ҳрызныҟәазар егьырҭ ашәыр, абарҭ зегьы уаҩҵас ахылаԥшра рыҭан, даҽа мҩак иқәҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Исаҳауеит, ҳәынҭқаррааны иҟаӡам аихьӡарақәа ҳәа ахьырҳәо. Иашоуп, имариаӡам зехьынџьара аихьӡарақәа уоуртә еиԥш. Аха иҳазымҭои аҩыза алшарақәа? Иҳазымҭо маҷӡам. Иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарра иақәуп Урыстәыла аҿаԥхьа ауал, 700 миллионк абанктә структура иахьа иақәыз ауал аҟынтәи абжа ҳшәахьеит. Ус иҟоуп абри аихамҩатә кредит аԥара иаҳгаз аҟынтәи. Иаҳа-иаҳа есышықәса абри Урыстәыла иҳархынҳәыша аԥара иацло иалагеит. Егьи ашықәсаан 300 миллионк рҟынӡа ҟалоит. Егьи иааиуа ашықәсахь 400 миллионк рҟынӡа ҟалоит. Ари даараӡа иҳақәыӷәӷәоит. Аха иҳамшәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Урҭ аԥарақәа ҳарҭ ҳхы ҳақәиҭны иҳамазҭгьы, даҽакала ҳхы иахьаҳархәашаз ҟалон. Аха иҟоуп уи аҩыза аҭагылазаашьа, аӡәымзар-аӡәгьы дмырџьо, иаҭахын ҳәа рыԥхьаӡеит усҟантәи аамҭазыҳәан, иахьалшаз аусурақәа, имҩаԥыргаз аусурақәа усҟантәи аамҭазыҳәан иҳадкылан, иахьагьы уажәраанӡагьы абарҭ аусқәа рынагӡара ҳаҿуп. Иҳақәуп иахьа аҳәынҭқарра, ҳауаажәлар рҿаԥхьа аус зуаз, иаҳамӡеит, иаартны иаҳҳәеит, 700 миллионк рҿынӡа. Аха иҟоуп қьаадла иахьеиқәыршәо, урҭ ауалқәа убартә еиԥш, урыдгыланы иушәартә еиԥш, уи аҩыза амҩа ҳақәлартә еиԥш. Аха иҟоуп ақьаадқәагьы ахьаҟам. Ақьаадқәа ахьаҟам иҳазҳадкылаӡом. Аха уаҩҵас проектла ақьаадқәа еиқәыршәаны иахьыҟоу, ҳарҭ абиуџьет 17-тәи ашықәсаани 18-тәи ашықәсаан иаҳшәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Уигьы абиуџьет иалагалатәуп. Иахьа ицәгьам-ибзиам акредит ԥара иргаз аҟынтәи аманҭапроцентқәа ашәара иаҿуп. Ҳрыцхраап аус зуа рҿы. Ҵыԥх иҳадаҳкылаз ақәҵарақәа рыла 200 миллионк рҟынӡа кредит ԥарақәа апроцент рмаҷны, 6-еи 10-еи еиҳамкәан, ҳауаажәлар ирылаҳгалеит. Урҭ рҟынтәи абыржә ааигәа абанк аструктура аиҳабы Абараҭелиа ҷкәын излаҳаиҳәаз ала, 95 процентк рҟынӡа, зынӡа ихазыноуп узҳәом, аха иашарыла аус адулара иаҿуп, иапроцентқәагьы архынҳәра абанк ахь иаҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа. Хьрыԥс Родион-иԥа, исҳәоит иаартны. Иҟамлароуп Очамчыра араион уажәы Ҷлоу ақыҭа аҟны аӡымҩангага апроблемақәа иазцәырҵыз еиԥш. Иҟамлароуп абарҭ аҩнқәа аихагылақәа иҟоу Очамчыра аҩныҵҟа аподвалқәа рымашәа иҟаҵаны аус ахьрыдырулоз. Уи аҩыза аусқәа ҳа иҳазҳадкылаӡом, ирыдыркылаӡом даҽаџьарагь. Убри азыҳәан иашарыла ҳазнеиртә еиԥш, ишахәҭоу ала ҳацныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иахьа уажәы Ҷлоу аӡымҩангага аҟаҵара изҿу ԥыҭҩык ауааԥсыра рынхарҭақәа иреиҩсны, Ҭхьына аганахь ирханы адәхьаҟьара иқәсны ицоит. Иашоуп, уи аԥхьа акы шәазхәыцуазар, уаҟа иакәыршаны ауаа нҳархоит ҳәа ибзиоуп, аха макьана инҳархартә еиԥш уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Са иахьынӡаздыруа, Мықә ҩхала Чаи совхоз ҳәа изышьҭоу аҟны акыр шықәса аӡы рымамзаара ихырҟьаны агәамҵрақәа ыҟан, иахьа ушьҭа аҟынӡа ҳнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ҳауаажәлар ианакәызаалакгьы ргәаҟрақәа гәаҟра нацҵо иҟаҳамҵартә еиԥш аус еицаҳуроуп. Дызусҭазаалакгьы, иарбанзаалакгьы дызхагылоу аус аҿы.